iti nagagayem ken kakabsat, adumdumngeg ita iti programa. Adtoy ti gayem ken kabsat yu iti tangatang ni Pastor Rolando A. Baisa, kumabkablaw ti sagtunggal maysa. Umabrasa kada kayo amin. Nga iti daytoy a programa a napaulwan. Adtoy ti saludsod, daytoy met ti sungbat, ti adda na isurat. Ket ni Apo Dios ti mangbendisyon manen kada tayo kakabsat tin tayo panagadal. Tapno nalawag tin tayo panangawat iti doktrina nga sursuro ti Biblia. Nga papatsen dagiti gagayem yung Adventista del Septimo Dia. Numan pay. No saan nga dagiti sursuro ti iglesia, ti importante ken nasken kakabsat no dikit dagiti sursuro ni Apo Dios. Agyaman kami. Mabalin mi nga ibaga kada kayo kakabsat. Nga maitured nga ibagami kada kayo. Nga dagiti sursuro ken doktrina papatsen dagiti gagayem yung Adventista del Septimo Dia. At dada amin iti daytoy anasanto na surat. Ngano agmay-maysa tayo ay tigagayem iti dayta pamati. May-maysa ti pamati. Tamay-maysa ti Biblia, may-maysa met ti Dios sa pagserserbian tayo. Nagduduma ngamin dagiti panagipataros ti Biblia kakabsat. Ngem no maadal tayo ken ammo tayo dagiti prinsipyo saan tayo mariro ay iti nagagayem. Ket natuloy dakmet nga mangibaga iti tangatang kakabsat iti radio. Nga dagiti prinsipyo nga insurok kada kayo iti ununa na nga panagadal tayo. Isuda iti sursuruten ti hermeneutics nga masasaong panagipataros ti Biblia dagiti gagayem yung Adventista. Iso nga saan nga agsisimparat ti Biblia ti panangipataros mi. No oray no dagiti duma kahit pagbalindang agsisimparat. Ta ti Biblia saan nga agsisimparat no dagiti interpretasyon ko iti dayta teksto iti dayta kapitulo tema magsusupyat iti Biblia ay iti nakabsat. So kasapulan tayo iti agkararag tapno dawaten tayo manin iti panangidalan ni Apo Dios kada tayo. Dios mi managayat, managparabor, ken managayat ka kada kami Apo. Yaman kami ti panang salwad mo kada kami, manipod iti COVID-19, ket ita maitultuloy mi ting kampanagadal kadi iti sasaom, ti Espiritu Santo kadi. Ti may parukpok sagtunggal may sa kada kami, ket maawatan mi digiti banbanag ngayon ka madalin manen. Agsipod takayat mo, nga saan kami nga da itiriro, no dikit adda nga pasurot kami ken sumursurot kami iti kinapudno nga adda iti nasanto na surat ta dinawat mo dito iti napatiganagan ni Apo Jesus. Amen. No subyanan tayo ay iti gagayem. DJ inadal tayo iti Aramid kapitulo 10 nga iti riro na kakabsat nga panangipasalaysay dagiti duma inaramid da impataros da nga literal. Isut po na nga ibagada, mabalinin. Ta, DJ, dinalusan ti Diyos, san anaganin ti sana napili, kung na kini Pedro. Ngem in pataros da kakabsat, sinalaysay da, nga literal, idinto nga symbolikal. Apay nga symbolikal, ngamin, taore ni Pablo, ni Pedro, naawatan na nga symbolikal. Dito 28 iti Aramid, Kapitulo 10, kinuna na dito nga impakita kanyak ti Diyos, nga awan ti tao anaganek, ti saan na napili, ken di nadalos. Anya ka dito impakita ni Apo Diyos kini Pedro? Numapantay ti versikulo 10, ibaga na dito nga adda ti maysa parparmata nakita na versikulo 11, silulukat ti langit ket bimaba ti maysa bungon akas la maysa dakkel lupot nga idinto sibibitin dagiti upat a pinger na bumaba iti daga ket adda ken kuana amin nakita dagiti nagsaka ti upat ket agkarkarayam iti daga ken agkarkarayam iti daga ken digiti tumatayab iti tangatang. Isu nga no impakita kanyak ni Apo Dios kunana impakita na kaditi tattao haan an animal nga narugit digiti kakabsat. No pantay ti Leviticus 11 Deuteronomy 14 ken Leviticus 11 nalawag nga dagitoy ket makarimon narugit ket saan nga literal kakabsat ti panagawat ni Pedro isu nga surutin tayo metlaeng di ibaga ti Biblia. Tangamin, ti Biblia, ti mangipaturos ken kuana metlaeng. The Bible explains for itself. The Bible is its own expositor. Saan nga siya kakabsat wala sinuman? Dahil ti Biblia metlaeng. Ti Biblia ibagana nga naipakita ken ni Pedro nga awan tinaganin na at tao ti saan na napili ken dinadalos. Ngamin, ginapanan na nga nasyon kakabsat, ginapanan na nga gunglo dagiti tattao Samaritano hintel unan yaman kakabsat daya handa nga kadua wenno karaman ijay nasyon ti Israel ket ti panangipagarup dan kakabsat daya aminin dagitoy narugit da
wenno sa anda nga gundaway iti dayta nga panakaisalakan nga gapo ken aputay nga Hesukristo. Ngem impakita ni Apo Dios ken ni Pedro nga saan nga kasjay kinagpaisuan na nairaman ti isu amin. Awan Grego kun awan Hudyo. Dita nga panakabalin ti ebanghelyo mangisalakan kadagiti tattao. So nga alain tayo nga symbolikal kakabsat tapno kasta ti Biblia saan nga agsisimparat. Granting but not conceding. Surutin tayo, di kunada, nga literal. Mabalinain. Ta dinalusanin ni Apo Dios. Amoy na niya ti problema kakabsat. No apay hanga husto, no apay nga riro, dayta nga panangi literal nga panangi pataros. Te bagana dito iti Apokalipsis nga adda pay laeng iti narugit. Iti 18 kuna na, iti versikulo 2, ket pimukaw iti napig sa atimek, akon kuna na, narba ti dakkel a Babilonia, ket nagbalin nga pagnaidan dagiti diablo, ken pagapunan ti amin nakita ti espiritu a makarimrimon, ken tangkal, siputan nyo dito kakabsat, ken tangkal ti amin na tumatayab a narugit, ken makapagurak. No, dinalusanin ni Apo Diyos kakabsat, ditoy, aramid, ket iti Apokalipsis, ibaga na pa lang nga adda narugit, hanga iso ti kaya nga asawan nga dinalusan na nga ro dagiti tumatayab nga naipakita kini Pedro. Taawan kuman tinaganin ti Biblia diti libro ti Apokalipsis nga narugit. Tapay-apay dinalusan kit nga ro din ni Apo Dios si Jay Aramid kapitulo 10 sakbay ti Apokalipsis. Iso nga it doesn't make sense nga kuna ti English kakabsat. Haan nga naing kalintigaan nga salaysay wano ipataros nga literal ta agkontra ti Biblia agsisimparat ti Biblia kakabsat. Sopyat ti Biblia, daan ken iti baro at ulag. Isut gapuna nga saan nga literal, gaputa nupudno. Kaya kuna tayo nga dinalusan ni Apo Dios, dati iti sungbatan tayo. Tati kinapudno kakabsat, maawatan babaen ti logic nga makungkuna. Ibaganad to nga adda tumataya ba na rugit. No adda nga rod tumataya ba na rugit, di awan ti dinalusan ni Apo Dios. Ngem no ipataros tayo nga symbolikal, han tayong agriro kakabsat. Awan han agsupyat ti Biblia. May sabay dito umuna may kadua Korinto kapitulo 6. 17 kuna na gapuna pumanaw kayo iti nagtitinganda ket sumina kayo kuna ti Apo ket saan nyo asagiden ti anyaman a dinadalos. Ket siyak awaten kayto ket siyak to ti amayo ket dakayon to ti anak ko lalaki ken babae kuna ti Apo aman nakabali namin. No, dinalusan ni Apo Dios akas ti kunata dito'y kakabsat, aramid Jes. Apay lang ako nangarod ni Apostol Pablo, kalpasan dahil ti aramid. Nga saan tayo sagidin, dagiti dinadalos. Ti konteksto dito'y 2 Corinthians kakabsat, iso dagi jay, daton iti, kadagiti di Diyosen. Ha? Ta dito'y 16, kuna nakit anya ti pagkaig, nagutan dagiti daldadawan na Diyosen iti templo ti Dios tadatayo ti templo ti Dios sa sibibiyag akasmet kinuna ti Dios balayak to kadakwada ket magnaak to kadakwada ket syakto ti Dios da ket isudan to dagiti umili iti ilik saritaan na pay kakabsat iti konteksto na ditoy kakabsat dayjay panakikadwa iti panakisangol kadagiti saan na mamatik. Dagiti ti konteksto na daytoy kakabsat. Ngem malagip yu dayjay kunak idi nga adda tallo nga pamayaan iti panangi salaysay pa iti nyaman na sursuro ti Biblia o teksto ti Biblia. Umuna ket factuality adda na isurat, falsity supyatin na ti Biblia. Dayjay panangi pataros ko ket adda met ti implikasyon. Ditoy ti implikasyon na kakabsat. No iti panakisangol ti sana mamati ket naawag nga kas manla saan nga nadalus iti sangwanan ni Apo Dios. Wenno iti panagladladawan at di Diyosen panagladawan ket saan nga nadalus iti sangwanan ni Apo Dios. Ngano may rumaman tayo di kakabsataya ket agbalin nga narugit tayo. So nga kunana ditoy saan nyo sagiden ti anyaman a dinadalos. Panunutin nyo daytoy kakabsat. No dagitoy iti konteksto daytoy kapitulo. Ket agbalin ka nga saan nga nadalos. No kasya ti aramidem, isong ako na imbilin na nga saan nyo asagiden, panunutin nyo, no kanem. Ti may sa aba na ganarugit.
Han kadi, ngay bawal ni Apo Diyos. Umanugot ka din ni Apo Diyos. No dahito ikitsan pa'y nga makan, di nakarakado di ipaunig tayon. Kanin tayon, taraunin tayon. So nga kunan ni Apo Diyos, saan nyo asagiden, ti di nadalos. Ngarod, at narugit, pailaeng, kalpasan iti aramid, agsipod ta iti husto nga panakaipataros ti aramid, saan nga dinalusan ni Apo Diyos, dagiti narugit. No dikit ti dinalusan na, dagiti tattao akas kanyak, kas kada kayo, ama nagbasol. Dinalusan na tayo, kitinugasan na tayo. Manipod iti kinakililu tayo, akas ti kunati umunahawan, 1:9. No ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, isumamakawan, ken mangugas kadagiti kinakililu tayo. Iso nga saan nga agbalin, dayjay nga panang isalaysay, wala panang ipataros, dahiti Biblia, iti aramid 10, nga mabalinen, nga sidayon dagiti narugit, nga kunayin ti Leviticus 11, ken Deuteronomy 14, tangamin, agsisimparat ti Biblia kakabsat. No, iliteral tayo nga ipaawat. Ngayon, no, isimbolikal tayo, isimbulwan na, dahil nakita na, idi ni Apostol Pedro, isimbulwan na, dahil iti tattao, particularly, dahil iti pamilya, kingagayim ni Centurion, na tinaganatayin, nga imay ken kuanak, nga napanan na, nga iso, itinangi kasaban na ti Ebanghelyo, ket, daytoy kakabsat, nga Cornelio, saan nga karaman iti nasyon ti Huryo, ngem gaputa impakita ni Apo Dios. Ijay parparmata, nga nakita ni Pedro, nga saan nan nga nagarin, nga saan da napili, wano di nadalos. Kinagpasyonan dito kakabsat, hanga nagsida ni Pedro, taapay-apay. Nyapay ti kunana iti ni Pedro iti 14. Ngem ni Pedro kinunana, Apo saan, taoray kaano, saan nagpay nagsida, iti anyaman saan napili, oray ti di nadalos. Kalpasan ti krus dito yun kakabsat. Kahit nga sawen, naawatan ni Pedro, nga nagtultuloy dito nga linteg, iti Leviticus 11, ket Deuteronomy 14, nga saan tayo ngagsida ka dagiti makarimon, ken narugit. Agsipod ti inlasin ni Apo Diyos dagiti nadalos, nga taraunin, dagiti anak-nak. Mabasa tayo dito, iti Deuteronomy 14 kakabsat. Iti versikulo 2. Tasika may isa ka nga ili, anay santuan ken Hiuba, Diyos mo, ket ni Hiuba pinili na ka, may isa nga ili, ako kuana anay salsalumina, na ipangpangruna nga iti amin nga ili nga da iti rabaw ti daga. Di kan tumangan, iti oray anya, anakarimrimon. Yan. Isut ka po na nga, pagbalinin tayo nga literal, dati aramid 10, kahit agsimparatin ti Biblia. Ngayon, aramidin tayo nga simbolikal, itudo na, isimbuluan na dagiti tao, ti panagamu dagiti Hudyo saan da napili, ngayon ni Apo Diyos, kinuna na, napili damit akas kadagiti Hudyo. Saan tayo nga agriro, saan tayo nga pagsisimparatin ti Biblia. Ti Biblia kakabsat, mayat ti urnos na, manipo din isisinggana ta Apokalipsis, ti magpapasimparat, ti Biblia kakabsat ya, kenti mamagsusupyat ti Biblia, dahil interpretasyon ko. Kasla dito yung kuman, no interpretasyon ko panang ipataros ko ket literal, agsimparatin ti Biblia. Daan ket baraw tulag. Ngem no simbolikal, sana pulos nga agsimparat. Mo'y dedak dito lawag. The radio program ko, idita lawag damat ti radio program ni Manong Samuel Bangloy. Diyan mo na si bibiyag pa ni Manong Samuel Bangloy. Ni Sam Samiris, ti awag na, ti programa na. Amirisen tayo kakabsat, ti kungkunak kada kayo. Tano amirisen tayo, kit utuben tayo. Kas ti kuna ni Manong Sami, nga Bangloy di, Sam Samiris. Samirisen tayo, amirisen tayo na laing. Utuben tayo nga na laing. Tati Biblia saan nga agsisimparat, daan ken ti baraw tulag. Kasla dayjay may isa nga sinitar tayo metlaeng manen iti Timoteo. Kunada gaputa iti Timoteo, masantifikar kunana agapoy iti panagkararag. Iso nga amin kunana pinarsuan ni Apo Diyos na sayat damoy no surutin tayo manen daytoy kakabsat tayo agriro agsusupyat manen ti Biblia. Tangamin no ibaga tayo nga aminen ket makanen ay di pa ket agsimparat ti Biblia. Ti ibagana iti Leviticus 11, nga adda ti naparso ako na asaan na makan, ken naparso a mabali na kanayin. Leviticus 11.
46, dahito iti alagaden, mayapan ti animal, ken ti tumatayab, ken ti amin na parswa na biyag nga agkarayam, aggaraw iti danom, ken iti amin na parswa nga aguyuyas iti daga, tapno mailasin ti saan a nadalos, ken ti nadalos, ken ti nabiyag a parswa a mabalin a kanen. Nalawag kakabsat, ada na parswa mabalin a kanen. Ken ti naparswa na biyag, asa na makaan. Itata, no alain tayo ti Timotyo, kiti pataros tayo, gaputa ti daan at tulag, sabali iti baro at tulag, agsim paratin ti Biblia kakabsat. Hal nga sabali di daan at tulag, kit sabali mo iti paglintigan iti baro at tulag, ta double standard no kwa da di kakabsat, agbaling nga ti Diyos, injustice ang makungkuna, hanggang nalintig, ti panang ituray na. Palunutin nyo dahito kakabsat. No siya kumakagibiyaga kiti tiyempo da kiti anak ti Israel, kit adda kayo iti baro at tulag, kit ipalubos na kada kay ti mangan, agri-react kini ako Diyos, ni mabalim mo lagay ako. Nga dalusama pa, paila di mo dinalusan iti tiyempo me, di kan kuna may. Tani, dinalusan para kada kwa, dapat hindi mo pala dinalusan para kada kami. So it doesn't make sense, kabsat. Pagbalinin tayo nga ni Apo Diyos, unjust, double standard, hangaus to nga hustisya no kasya kakabsat. So nga saan nga, sa bali dito Leviticus 11, iti may pantilintig ti tarawon, sa bali mo iti baro at ulag. Sa bali iti daan at ulag, sa bali mo iti baro at ulag. Riro tayo kakabsat. Agbalin nga ni Apo Diyos, unjust. Double standard isunan ko. Kisaan nga husto. Tauray da tayo, hantay kaya ti double standard. Uray di kiti natauan nga gobyerno. Nasapol na nalintig, ti panag hustisya nga ipaturay da kakabsat. Nakarakaro ni Apo Diyos, nga Diyos ti hustisya, ti amin nga hustisya. So nga, dahito Timotyo kakabsat, Kapitulo 4, amoy no, niya pa ti bagbagana dito kakabsat, nga santay nga idyan. Bagana to Versikulo 8. Nga iparid dati pa nakiasawa, ken ibilin dati di panangan kadigiti taraw na pinarso ti Diyos sa maypay, nga awaten kumati, babaen ti panagyaman, ken dagiti mamati, ken dagiti makamu ti pudno. Han tayo nga idyan, anya dayjay, san tayo nga idyan, dayjay taraon a pinarso ni Apo Diyos. Nga awaten tayo iti panagyaman, da tayo mamati, ken makamu iti pudno. Tadagijay at takakabsa tayo pinarso ni Apo Diyos sa taraon, iti Leviticus 11 ken 14, kuna na diti 4, isu amin a pinarso ti Diyos na sayaat. Hanggang nga naraman di makarimon kakabsat, hanggang naraman di narugit, apay, narugit ka nga ron, hanggang nasayaat ti narugit, hanggang nasayaat ti makarimon. So nga hanggang naraman, iya sarita nga isu amin a pinarso ti Diyos na sayaat. No may papan kadigya taraon kakabsat, nga inlasin nan iti Leviticus 11 ken Deuteronomio 14 nga ti inlasin na dagiti nadalos para kada tayo ataraon tayo hanin nga mairaman iti sarita nga nasayaat. Adda pagsayaatan iti parswa nga nakaparswan na kas ti bato nasayaat garamit ti kalkalsada garamit ti balbalay. Usarinda dagiti karpentero tapno napigsa ti bala pundasyon ti balay. Imno ikirog mumutayin pabladin mo tayo, nakisaan ngagbalin kakabsat, hanga nasayaat. Nasayaat lang, ije purpose, ije panggap nga panakaparswana. Tati, rason pa, duma, isu amin, isu ang hawan tinailaksid. Da nailaksid kakabsat. Anya tinailaksid, da ije makarimon, da ije narugit, tapay, haan nga nasayaat at taraon kakabsat. Anya ti example, kasti ko nakidi kata kayo kakabsat, haan nga gaputas sinarita na, dito iti isu amin na balikas, kit awan tinilaksid nan. Tati sarita nga amin na dailaksid na. Kasi iya minuyungan ti den, imbaga ni Apo Diyos, mangangka ito, iti amin. Kula na, kita ti kayo, ngem. Imbaga na nga ngem. Di kayo, nga pakamuan ti naimbag ti dagas, iya tinga ti minuyungan, hanyon to ka. Iso kadda na ilaksid kakabsa. Dito, adda na ilaksid. Nya, dagiti na ilaksid, gidya narugit, gidya makarimon. Tapos anda nga nasaya at nga taraon na pinaraswa na Apo Diyos. Kit kunada pa'y, awatin, abuyugin ti panagyaman, agyaman ka, ket masantifikar gapo iti sao ti Dios ken ti panagkara laglagipin nyo dati kakabsat masantifikar gapo iti sao ti Dios. Anya kadit isinantifikar ti sao ti Dios may pan kaditi naparswa dagi na dalos ti sinantifikar na. Tati sarita nga santifikar kakabsat set aside, set apart for a holy purpose. Ti sinantifikar nga ti sao ni Apo Dios na no may pan kaditi banbanag ditoy nga makita tayo nga kunain tay ket taraon nga saan nga taraon gayam dagi dyan nadalos kakabsat, ti sinantifikar. Hantay mabaling nga santifikarin na rin. Sinantifikarin ni Apo Diyos. Isod ka po na nga imbinsa-binsa na, Leviticus 11, ken Deuteronomio 14.
ken iti panagkararag. Ya. Lagi pa nyo, iti panagkararag na saya at kinaimbag. Inikang kayo example din na minsan, no, ti anak ko kumakad din, bilin ko nga aramidin na, nga saan nga aramidin, ngem kapot muna nga ti panagpakada, ket napinta, sumay agpakada kanyak, tatang, aramidik man din, imbagam nga ko aramidin. Idi, may ayo ak kadi nga mana. Ha? Habay, imbilin ko nga saan nga aramidin. Ngem kapot ati amuna na siya ti panagpakada, wen na siya tagpakada. Ngayon nuti ipakada na kanya, kaya imbiling ko nga saan naramid anak may ayo, kasta magkiniapo Diyos. Ti pa nagkararag na imbag kakabsat, nasayat. Ngayon nuti inkamot ikararag nga, santik pe ka rin na, wano awatin na kita, imbilin na, nga tarawon nga saan, nga may ayo kakabsat. Uray pa iti kararag mo kung na iti berbebyo, makarimon. So nga saan lang nga dayjay taraon mo ti makarimon, pati pa dayjay kararag mo, makarimon kakabsat. So ano, ito'y nga prinsipyo, ti panagipatatos, iti Biblia, kat surutin tayo kakabsat. The Bible explains itself. May isa prinsipyo. The Bible does not contradict itself. May isa bala prinsipyo. The Bible, when it is symbolical, must be explained symbolically. When it is literal, it must be explained literally. Isong nga dayjay, tiriro kakabsat, ije Aramid Kapitulo 10. Ta symbolical, inaramid da nga literal. Isong agsisimparatin ti Biblia ti pamayanda. Dito himet, Timoteo, pagarup da di sarita nga amin, awan na ilaksid. Kit nagsayat mo, di pa nang ibaganan ni. Ti pinarswa ti Diyos, iso amin na pinarswa ti Diyos nasayat. No may panti taraon, anya da taraon nga pinarswa ni Apo Diyos na nasayat, da na dalos, hanggang da makarimon, hanggang da narugit kakabsat. Ti may sapay nga problema, no da ito ti pagbatayan tayo kakabsat, nga balintay nga sidayin, takayat tayo amin na yun. Ang problema tayo, hapay. No di kanibal nga itatak, alaan na da ito, nay. Apa nga ibawal mo kanya ng agsidak ti tao. Kibagana diti Biblia, nga iso amin na pinalswa ti Diyos na sayad da. Kaya mukmay nga nasayad, kaya iso nga kaning kano, kung nanangarog king kamay, mayat ka. Panunutin nyo kakabsat. Panunutin nyo. Logical nga makungkot, it makes sense nga kung natin English kakabsat. So agyaman kami. Naturad kami nga magibaga kada kay kakabsat. Nga ti sursurutin, dagiti gagayim yung Adventista del Septimo dia. Nabatad nga day tinasanto na surat ket saan mi pagsisimparaten ti Biblia daan ken ti baro apay-apay ngamin may sa naggapuan na ni Apo Dios. Ha nga kasla ti tao kakabsat ni Apo Dios. Ni Apo Dios no nya di bagana pudno. Ha nga kasla kada tayo bagata iti kastoy tuno minsan nagbali tayo. Sura saan? Isud ga po na nga nasayaat kinaimbag kakabsat sam mirisin niyo. Dagiti nak isalsalaysay kada kayo. Tati Biblia saan nga agsisimparat. Ti Biblia saan nga agkukontra. Ti magkukontra ti Biblia ken magsisimparat ti Biblia, di interpretasyon ko, di interpretasyon nyo. Ngayon nga nagimbag kakabsat, di interpretasyon ko, ti interpretasyon dagiti gagaymi nga sabadista, may panititaraon saan nga agsisimparat ti Biblia na urnos kakabsat. Tapay, dagiti prinsipyo ng kamsursurutin. Nga no surutin met, dagiti taddo mga relihiyon, agmay sa tayo iti data punto ti panagpamati. Saan tayo amin nga agsida ti makarimon? Tapay, imbili ni Apo Dios. Nga saan tayo nga sagiden, dagiti na rugit, ti dinadalos. Nga adda pinarswa na makaan, ken saan na makaan. Kinagyaman tayo, naibinsa-binsa da amin. Iti Leviticus Kapitulo 11, ken iti Deuteronomio 14. Ket kas pangrekep kakabsat, kahit ko basahin. Iti Apokalipsis. Kasto iti bagana, iti 21:27, ket santo asumrek ken kuana oray kaano ti anyaman na narugit, wenno oray asya sinno nga agaramid ti makarimon wenno ulbod, no dilayeng dagayadda na isurat iti pagbasaan ti biag ako kwa ti kordero. Saan asumrek? Ijay na santo na syudad di langit. Dayjay kunana anyaman anarugit. No saan nga sumrek, dagijay, amakon ko na anarugit. Sa nungay nga rodin, no taraunik mo, dyan narugit kakabsat. Agbanag, nga narugit akmay, tisangwa ni Apo Diyos, tas sinalungasing ko. Saan lang nga narugit? Managbasulak, nga nainay, itisangwanan ni Apo Diyos, ta ipilit ko ti kayat kong ipilit, nga saan nga di pagayatan ni Apo Diyos. Kitawan ti mabalinan na kakabsat, no kasi nga ipilit tayo. Tahan naman nga ipilit, pagayatan na kada tayo. Respetuan na laeng, di pagayatam. Ket ejek gapot ti pagayatam ket agbalin ka nga narugit, babaen ti taraon mo, awan ti mabalinan na. Kuna na to'y santo asumrek, ti garamid, ti narugit. Patsek,
ay tinakabsat nga kayat mo ti sumre kaya langit, ket surutim nga rod, ti paglintigan, ngintid ni Apo Diyos, may panti pa nagtaraon. Saan nga narugit ti taraon? No diket dayjay na dalos, isot taraon na pinarso ni Apo Diyos. Ti Diyos, madaydayaw, kiyaman, tayo kakabsat. Gaputi kinaman nagayat na, tinted na tinadalos para itibagim, tatibagi tayo templo, ti Espiritu Santo. Ti Diyos madaydayaw, ket ti Diyos timang tulong kada kayo. Itingkay panangawat, nga napabarok, daytoy nga sursuro ti Biblia, nga adda na rugit, nga sana taraon, adamet na dalos, nga isot taraon tayo. Ket saan tayo nga idyan, tadag ito'y iso amin da, na parsuada anasayaat, para taraon. Kararag tayo. Diyos may nga managayat, managparabor, manangaasi nga Diyos, managpakawan ka nga Diyos sa Apo. Nganuman pa no nasubag no daduma, dagiti rek nami. Ipakutibing may Apo, dagiti puso mi, kadagiti nasantuan na pagayatam. Iti da ito yakan ito Apo, mapalukneng dagiti rek nami puso mi, nalawag tingkam panangawat, nga ti saom na batad, nalawag akas tigalawag titing nga ti aldaw, nga da pinarswam, asa na makan, kinadamit dagiti pinarswam, ataraon para kadagiti bagimi. Tapos nagbalin kami, nga nasantuan na templo ti Espiritu Santo. Bendisyonam ken tulungam, amin dagiti kagayem ken kakabsat, dumdum nga giti tayo yung programa. Sapay kumaten tunumay ni Apo may Jesus, da kami amin, nga saan, nga agsukir iti dayta pagayatam, may panti panagtaraon, iti nadalos, kiti dyan mi, dagi dyan narugit. Sumrek kami, iti dayta ruruwangan, ti syudad dya langit, ket dagiti nagnagan mi at dada iti libro, iti biyag, ti kordero. Tadinawat mi amin dagito, tulungan na kami nga ro nga matalek. Itinagan ni Jesus, nga nangayayat kada kami, dawatin mi amin dagito. Amen. Minsan manen, awisin kayo kakabsat. Iti sabali manen nga suheto, iti intay pa nagadal, adtoy ti saludsod, dahito met ti sungbat, ti adda na isurat. Pumagpagada ti gayemyo ni Pastor Rolando A. Baisa. Ti Diyos, ti tumulong, kada tayo maamin. Be safe amidst this pandemic COVID-19. God bless. Proclaiming God's matchless